qala radhiyallahu anhu la yakun talabuka tasabbaban ilal atamin. Ini pas usul ya. La yakun aja sampai ana. Niki makom paling dhuwur nggih. La yakun aja sampai ana apa talabuka oleh ndonga sira. Iku tasabbuban mbok anggap dadi sebab ilal atoi maring den paringi minhu saking Allah. Fayakillah mengko dadi sithik apa fahmuka apa oleh memahami sira anhu saking Allah. Wah niki makom paling dhuwur. Kowe aja geman nek saiki kelar kaji terus mbok unsurno mergo ndongam kepengin kaji. Kowe saiki duwe dhuwit gemah riba aja geman mbok unsurno nak kowe saiki gemah riba mergo tau njaluk Allah Subhanahu wa taala iku aja sampe. Mergo kowe nak ngunsurno krana donganem krana ibadah berarti Allah ngekeki kowe buta sebab yaiku donganem. Padahal Allah maringi rezeki manusa tanpa napa sebab. Paham ya? Tapi ini makam dua ya, nak cara syariat jelas enggak perlu begini, enggak se-ekstrim ini. Kalau baleni malih. Contoh paling gampang ngeten nggih teng adat santri mon, sing paling gampang adat santri. Karena ini yang kita ketahui. Zaman sampean wis latihan nyai, terus terkenal di santet wong. Kan sampean jali ijazah kiai Hizib Nasor, mbok Hizib Saifi misalnya. Buareng mbok waca Hizib Nasor jebule ki isih urip. Ora mati maksudnya. Kan kadang-kadang kita GR, alhamdulillah jo maca Hizib Nasor aku ayem, santet ramanti. Pertanyaane pangeran jemben nak jenengan ngimani berlebihan. Zaman ku ijek cilik rong maca Hizib Nasor kok selamat. Jadi nak kowe saiki ngunsur aku iso mangan mergo ndonga, aku saiki diresi mergo ndonga. Lah zaman ke cilik rong iso ndonga kok iso mangan. Paham ya? Artinya jenenge rezekine kok Allah ya kok Allah tanpa ana sebab sangka makhluk. Paham ya? Tanpa ana sebab sangka napa? Makhluk itu disebut la yakun talabuka sababan ilal atok minhu fayaqil la fahmuka napa anhu. Misale kados kula misale. Cara lahir aku alim mergo sinau. Tapi kan iso dibantah pangeran. Lah akeh hak sing sinau tapi ra alim. Mergo teke goblok Gusti. Lah goblok kok pinter sing gawe sapa? Paham? Dadi ruwet kan nak nerangno. Tapi nek semuni kula pinter mergo kersane jenengan. Jadi Allah iso gawe pinter mulai cilik, Allah iso gawe pinter pas tuwa. Mergo wis tuwa dadi pinter bijak. Lah Nabi Yahya cek cilik pinter wa atainal hukma sabiyya. Menurut teori ini mesti keliru. Ora nek wong tambah tua tambah bijak pengalamannya akeh, lah tambah tua tambah pikir. Akeh to ora? Saiki wong sing kakean pola wayo kadang mas mati malah kakean pola. Ya akeh. Zaman nom wayo jare wah sahabate cek gede. Apa saiki wong tuwek-tuwek. Lah sing dicekel-cekel polisi ra akeh. Pelecehan seksual mbah tua-tua 70 tahun bakul es. Pelecehan seksual ambek anak TK. Iku tuwek ta nom. Berarti teori nak maksiat krana nom keliru kan nyatane sing tuwek maksiat. Mulane kula nu kadang bingung dadi ulama. Bingung carane nerangno. Manusa iku analis iku gampang goblok. Ketika anake Ahmad Dhani, anake Hatta Rajasa misalnya kecelakaan nabrak wong. Gara-gara sugih. Dikai mobil mewah, mulane keluyuran terus nabrak wong. Ini saya sebut nama bukan karena ngrasani, mergo terkenal teng TV. Dadi ra ono gunane tak simpen ya ora ono gunane, diterangno ya ora ono gunane wong karuan ning TV wonten. Artinya orang terus mengunsurkan berhubung sugih di mobil mulane uraan terus nabrak. Nggih kula sering diomongi tiyang ngoten pas kundangan ten. Iku gara-gara sugih lek Gus mulane kedampalan. Ya cara melarat gak ngarah nabrak wong. Mergo nganggone ontal. Wah nek nganggo ontal sik iso nabrak wong. Parahne nek melarat banget ra di ontal mlaku malah ra iso nabrak. Tapi lucunya hal yang sama bisa dibalik. Yang cerita saya ini guru SD ketika tak balik. Lonte ning dalan-dalan wah gak ora di dhuwit. Mari ekonomi dadine lonte. Angel kan? Kecelakaan arogan dosa ya dianggap krana sugih. Saiki nak wong LSM ngurusno lonte ning dalan-dalan gara-gara faktor ekonomi. Berarti kan lucu kan? Pertama darani sugih sebab maksiat. Lah saiki lonte dadi lonte jare sebabe. Sebabe napa? Marat. Sing kena tak ndelu omongan sing sebab marat ta sebab sugih. Saiki ana politikus sugih duwe akeh, di babon 40. Wong munsurno sugih. Saiki ana lonte melarat, bedina nampa tamu 20 ben nang cepet sugih, mergo kapok. Melarat. Lah,
Lucune analis gini tetep aja wong pinter. Lah ulama berhubung sithik nek amune Allah malah jago suwe nek kabeh Allah lara kan dadi ulama iku lara. Dadi ilmune paling dhuwur tapi paling dagem wajar. Mulane kula tak apa, bingung aku dadi ulama. Lah sepundi kok bingung. Lah aku ape pinter sok nganalisis kok kowe ora iso. Perkara imanku mbek Allah wis dhuwur. Kowe keliru-keliru tetep dagem pinter. Ngunsur kecelakaan krana sugih ya pinter, kok ngurunsurna lonte mergo mlarat ya sawangane pinter. Jadi solusinya adalah mengembangkan ekonomi kerakyatan sehingga begini-begini. Dari ulama entekno oleh ngembang ora catetane melarat tetep melarat. Repot ya. Lah tapi misalnya ana gerakan ngono kok kowe nentang gak dagem anti sosial to? Dagem anti napa? Tapi kowe ulama kok melok gerakan pengentasan kemiskinan ya goblok. Kowe wong kok nentang kodok. Mana ulama mesti disalahpahami gerakan-gerakan ngoten niku. Heran tak sama ulama, ada gerakan gini kok diam saja, diam. Wong bingung kok diam. Saya mulane kayak betau dadi ulama, betau dadi napa ulama. Kok sentek ulama wis sentek nek ana sing dadi eling-elinge aja geman peparinge Allah iku mbok unsurno mergo kowe tau ndonga. Ya ndonga kebutuhan kita mergo kawula. Semende ning Allah Subhanahu wa taala. Tapi engko nek wis kasil entuk nikmat ya yakin iku murni rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi ya tetep donga, tapi nek wae kasil kowe nganggep tetep sangka jembare rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi layakun talabuka sababan ilal ata'i minhu. Utawa tasabbuban ilal ata'i minhu. Ya mergo kena dibantah terus ngoten nggih. Kena napa? Misale wis tuwa di rezeki dibantah, mergo aku donga. Lah zaman cilik urung iso ndonga, kok wis di rezeki. Mergo di rumah wong tuane. Misale bojamu di rumah wong tuane. Lah saiki zaman kowe janin, wong tuamu oleh ngrumat piye? Ya iku wis di rezeki. Mergo wong tuane mangan. Lah iki pertanyaane, PKI ora tau ndonga kok di rezeki. Misale dhuwitmu akeh mergo duha, lah Cina ora tau duha. Ayo, mboten jawab mawon. Nah kowe saiki rezekimu akeh mergo jare mergo duha, lah Cina tau duha to. Duwe akeh iki. Berarti duha mek ra duha mandiri. Mandi ra duha kan? Mulane duha ya duha wae, nek duha wae. Lah kok nek rezekimu akeh, alhamdulillah di rezeki akeh. Yo ora perkara duha, wis pokoke pangeran api ana dikeki. Bar to. Lah soal duha, lu sujud pangeran kok salah, sujud kok salah, sujud ora bakal napa salah. Iki makom hikam dadi layakun talabuka tasabbuban ilal apa minhu fayaqilla fahmuka napa anhu. Wal yakun lan ana apa to labuka olem donga sira. Wal yakun lan becik ana apa to labuka olem donga sira. Utawa wali yakun ki sami. Biasane teng Quran ngger sapa wal yatamat ta'u. Dadi Quran gak ada adat kadang lam mudhara'a diwaca langsung ya tengene sapane wal yatamat ta'u. Liun fikzu sa'atim min sa'ati. Tapi kadang napa disebut ini ya pokoknya kata lah, rata-rata khilafe sab'ah niku lam mudhara'a niku wonten sing maca napa maca kasrah, wonten sing diwaca sukun napa lil khifah. Lah niki iki nek maca ana sing wal yakun talabuka, ana sing maca wal yakun napa talabuka. Ya kados niku wal yatamatta'u wal yatamatta'u. Jadi misale lam mudhara'a ana soliyun fik du sa'atim min sa'ati. Terus ana sing diwaca wal yakhsal ladina iku nunjukna lam mudhara'a. Lan iku apal Quran syukur. Kula riyen nate sinau alfiyah bahkan nate nerjemah alfiyah. Yen Quran niku mewakili semua bahasa. Lam mudhara'a diwaca nggih wonten nggih kados napa liyun fiq zu sa'atim min sa'ati. Tapi nate disukun nggih nate dienggo wal yakhsal ladina lau taraku. Nek mboten diwaca wal yakhsal to nggih napa? Wal yakhsal. Kados wal yatalattaf, mestine kan acara nahwu saged mawon diwaca waliyatalattaf. Umpama mboten Quran to nggih. Tapi kan kita iku anut napa riwayat? Ya. Sing ana riwayat loro ngene iku wal yatamatta'u wal yatamat. Dadi teng mriki saged waca napa wal yakun talabuka, saged diwaca wal yakun talabuka. Tapi nek umume kiai sareng kula nggih macane wal yakun. Ya, mun dadi adat. Nggih, anut sing umum mawon. Tapi nek iso loro ya ora apa-apa. Lan ana iso kabeh ya musibah. Dadi ya salah sitok kok ora. Wah.
Dadi wal yatalataf kan wal yatalataf. Nggih kados napa liun fik ana sing wal yak. Gimana nih padha iki nak manane yo liun fik supaya sedekah sapa du saatim min saati. Wal yaksa lan beci wedi. Sami kan? Sami-sami lam mudoro alam amar. Ya. Wal yakunan beci ana apa to labu kalem donga sira mergo idharil ubudiyati krana ngetokno kemawula. Wa kiaman lan krana jumeneng bihuquqir rububiyyati kelawan hak-hake kepengeranane Allah Subhanahu wa taala. Dadi kowe kudu donga ben ngetokno nak lemah. Nggih ben ngetokno nak lemah. Mulane bener Abdul Qasim Al-Junaidi senengane sambat ben ngetokno nak lemah. Nggih, bener Abdul Qasim Al-Junaidi sambat ben ngetokno nak lemah. Mulane kula suwun makome jenengan niku pertahankan. Nggih sering sambat napa pertahankan. Mergo iku makome Abdul Qasim napa Al-Junaidi. Anggap ae li idharil ubudiyah wa qiyaman bi huquqir rububiyyah. Paham ya? Mun kula terusane mergi sak paket. Kaifa yakunu talabukal lahik sababan fi atau hisab. Niki makome hikam nggih, mbok ndut yo kena ora yo kena. Niki makom sing pun dhuwur tenan. Kaifa hale kaya apa yakunu ana apa talabuka donga sira. Allah iku kang datang kemudian, kang nyusuli. Nggih kono namane kang nyusuli. Iku sababan dadi sebab fi atau ing dalam peparingi Allah asabi iki kang wis ditulis ning zaman azali. Ora mungkin kowe iso donga aja gedhe. Mun kula takoki, kowe iso donga aja gedhe kan? Aja diwarai kiai. Padahal catetan rezeki ditulis zaman kowe ora ngono. Berarti entuk rezeki mergo sesuai catetan apa sesuai donga sing terbelakang iki? Krana catetan, mulan jare hikam, kaifa yakunu talabukal lahik sababan fi ata'ihis sabik. Bagaimana donga sing datang kemudian mempengaruhi catetan sing wis ning dhisik. Bar saiki nek aku ngono. Makom kok ngono mulane Badulan salam nak dawuh ning bapak. Santri ngaji Ihya iku jek oleh nur nak ngaji hikam ora oleh keduren. Perkarane. Lha masuk akal bagaimana mungkin donga sing datang kemudian mempengaruhi kodok kodar sing wis kliwat. Paham ya? Lah ya kok iso donga aja gedhe kan. Terus catetan ke dadi kiai duwe rezeki payu rabi. Iku catetan dhisik ta kemudian. Saya misalnya Ruhin ditulisnya pangeran nikah, cerai dan dapat lagi. Ini ditulis. Lah terus pas cerai Ruhin donga Gusti paring ana untuk bojo. Terus akhirnya untuk bojo tenan. Wong kebodhon wong entuk bojo misalnya. Nah, entuke bojo Ruhin iki krana donga apa krana catetane skenarione wis ngono. Nah, mulane jare hikam kaifa yakunu talabul lahik sababan fi ata'is sabik. Bagaimana mungkin donga yang datang kemudian mempengaruhi pemberian Allah sing ditulis ning zaman azali. Lah sampean takok, lha gunane donga piye Gus? Wow, dongane donga ben ketok kawulane Allah Subhanahu wa taala. Isane muk njaluk, isane muk menengadah ning rahmate Allah. Mulane ora ana kaitane mandi ta mandi. Tapi misalnya kayak mending ngono terus ramadi tenan yo. Ya kalau terus bener badul. Wong ora oleh ngaji hikam teman-teman. Perkarane terus repot dadine apa? Mas. Ya tapi iki yo makom kudu. Nyatane Nabi Adam sing jawab Nabi Musa andalane teori niki yo. Nabi Adam itu, Nabi Musa nate donga mbek pangeran kepen mukasyafah, disembadani mbek pangeran, ditakoki mbek pangeran. Dan Nabi paling repot Nabi Musa, gak sopan tenan. Tapi wong Nabi ya bener ae. Kowe kok ambisi dadi mukasyafah iku apa to saja. Kepen ketemu Adam, abina Adam. Lah kenapa kepen ketemu? Badhe kula takoki lha apa salah bareng. Mbok ora salah lahir kula urip kula ning swarga gak repot ngaten iki. Ambe Allah hijabe dibuka, dikasef. Ketemu tenan mbek Nabi Adam. Pertama ketemu langsung protes nih Nabi Musa nih Nabi Bani Israel, Nabi itu tukang protes menang umat. Ya tapi kira kudu matur mbek Nabi Musa, salat udah di 5 baru kayak protes sinten Nabi Musa. Jadi kowe protes yo Nabi. Ya Adam, anta abul basar. Khalaqaka Allah biadi. Pertama dilem, jenengan iku bapake manusa. Jenengan tuh orang terhormat, Allah damel jenengan iku asli. Langsung sentuhan tangannya pangeran. Nah turunan berikutnya kan ya serapati asli toh nggih lewat hubungan suami istri macam mana Allah gawe Adam iki asli toh nggih. Lho nggih toh nggih tanpa pelantah. Nah.
Umpama jenengan gak salah, kita ora kangelan macem-macem. Nggih to, umpama Nabi Adam ora salah kowe perlu ngamal saleh to, ora perlu kan. Nglahire wis nang apa? Swarga. Terus jawab Nabi Adam, anta Musa kalimu wa kallamaka wa taklima. Kowe Musa. Wong sing terpilih dingendikani Allah. Iki nunjukno nak nabi di peradaban. Bae wong politikus sing bebo sopan lah tetep sopan dialeke nabi. Wis karuan niat tukaran iku saling memuji. Wis karuan niat tukaran saling napa? Memuji. Anta Musa kalimu wa kallamaka wa waqtaraka wa dipuji-puji. Kowe rak nabi Musa sing pinter utawa sing diparingi Taurat. Nggih jarene. Ning Taurat ora ditulis. Sedurunge aku digawe sono gak tulisane apa dosa. Nggih mun wonten. Sedurunge piro? Sederenge 40 tahun jenengan wis ditulis nek sampean bakal dosa lan bakal diusir. Lah saiki salahku ambek catetane dhisik ndi? Nggih dhisik catetane. Salah Nabi Adam ambek catetane bakal salah dhisik ndi? Mulane Allah terus fahajja Adam Musa kalah jebule Musa. Akhirnya pamit ya Allah pun wangsul, tapi mergo kalah. Lha iya salah Nabi Adam dari perkara mangan wit khuldi. Jare wong syariat perkara digodho iblis gak mandi, terus digodho lewat Hawa. Entekno oleh ngomong, tetep faktore ku catetane. Paham ya? Entekno oleh gawe rumus, tetep faktore napa? Catetane. Nah iku makome hikam. Kaifa yakunu talabu kalahik sababan fi atoihis sabi. Oh hikam nek kadung ngendika membombardir terus. Jalla hukmul azali ayyando fa'ilal ilali. Jalla maha luhur to bersih. Apa hukmul azali hukume zaman azali ayyando fa ing yen to terkait utawa disendekno apa hukum azali ilal ilali maring pira-pira alasan. Gak mungkin hukum zaman azali bergantung mbek hukum sing datang kemudian. Lho nggih to nggih, sampeyan saiki tak bedheki. Zaman ning azali ku ana manusa ta ora? Dereng kan? Terus wis dicatet ta ora anak soben presiden Indonesia iku iki tukarane mbek iki. Pegemare sing entuk ya wis badi misale terus. Wis dicatet ta dereng? Mumpun kan? Lah saiki wujud sing saiki iku iso gak mempengaruhi wujud sing catetan ning zaman azali. Mboten kan? Artinya semua sebab yang terjadi sekarang ora iso ngrubah hukum sing zaman azali. Lah nek ngono berarti dongamu ora iso mempengaruhi catatan sing wis ning dhisik. Tapi tetep donga mergo nunjukno butuh ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalla hukmul azali ayyando fa'ilal ilaf. Ya tapi secara syariat nggih ngoten Nabi Adam dosa mergo mangan wit khuldi. Digodho setan. Digodho setan lewat Sayyidah Hawa. Wes walhasil Nabi Adam salah. Terus diusir ke swarga mergo napa? Salahe. Akhirnya didakok teng India. Sing Hawa didakok teng Jeddah. Mulane diarani Jeddah iku mergo Hawa iku mbah putri. Wong Arab nak darani mbah putri Jeddah utawa napa? Jeddah. Terus wis-wis wong darani napa? Jeddah. Jeddah singkatan apa? Jeddah. Mulane nak Adam disepakati turun teng India, nak Hawa teng pundi? Teng Jeddah. Suwe-suwe 200 tahun nak jare Fatul Mu'in 200 tahun. Ngalor ngidul goleki bojone. Ketemune teng Arafah. Teng Arafah ketemu kenalan. Mergo Adam bingung, jarene aku wong pertama kok sono wong. Hawa ya bingung. Iku sapa? Kenalan. Bareng kenalan sesuai ngerti nak kowe Hawa, aku Adam. Terus jarane Arafah, saling kenal. Lan cara Fatul Mu'in diarani Arafah mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh. Jarene ketemune pas ning Jabal Rawah, pas ning tugu iku. Lah terus digo tawasul perjodohan ngono. Wis silsilahe ngono, kan ben roh silsilah. Ya tapi iku silsilah tugu itu tugu goblok. Bagaimana mungkin pertemuan Nabi Adam ditugoni wong sing ora roh. Akhirnya pemerintahan Arab Saudi keselan ngecat. Keselan apa? Mergo anggere wong perjodohan kan ditulis ning kono, jare kok kasil. Wong sing ape wayah lae do nulis ning kono. Jare nek ditulis ning kono kok kasil napa? Wayah. Bariku di napa? Dicet, engko ditulis meneh. Dicet meneh. Ya cerita iku pancen bener gitu. Memang rata-rata ulama meyakini pertama Adam dan Hawa ketemu teng pundi? Jabal napa? Rahmah. Tapi nek terus digo tawasul perjodohan niku rumah saku ora ana hubungane, paham nggih. Ora ana napa? Mboten enten napa? Hubungane. Kula nggih nate teng Jabal Rahmah, kula ndonga ya bingung. Doa di sini terkabul supaya keluarga harmonis.
Nah, aku mau percaya hikam, bagaimana mungkin doa yang sekarang merubah catatan yang dulu? Loro. Lane qodiyat niku. Qodiyat itu teng Arafah mau delok langit ngene tok. Delok ngene tok. Sampai kancane bingung wong alime ngono nang Arafah rasu kok. Nganti Arafah bar ditakoki wong. Ya seh, kowe jenengan ora ndonga, donga Arafah mati. Aku ora rahmate pangeran wis bingung ngape njaluk meneh wis kakean. Lah aku mau pas ngowo iku delok ayate pangeran, delok kekuasaane pangeran. Kok sempat donga wis ora sempat. Kowe donga ora arep-arep rahmate pangeran. Wong rahmat wis kasil lho cek mbok arep-arep cek sombonge kowe lah malah makom ora kono. Ya tapi makom ngoten niku kacau kan cara kita kan. Tapi tenan lho yen teng Arafah ora iso donga. Jaluk nak runtuk, wong tok wis akeh kok abis. Kok napa? Jaluk. Wis mulane likul lima komen rijal walikul rijalin makom. Jadi kabeh wong mestine di makom, kabeh makom ya ono aktore. Likul lima komen rijal walikul rijalin makom. Jadi makom aten iki ora sampun nut teman-teman piye cara syariat kita kon ndonga. Cuma dia kudu mbok anggap aneh, syariat lah ono aneh. Wong barang wis kliwat kok didongani. Malane jalla hukmul azal ayyando fa ilal. Jalla mahluhur apa hukmul azali hukum zaman azali ayando fa ento terkait idofanu terkait utawa kasandek napa hukum azal ilali maring pira-pira alasan walam inayah. Artinya zaman kita hidup pun sebenarnya kita tidak bisa ngelola kehidupan itu tidak bisa. Nah kalau sama nggak bisa nanti setelah mati juga tidak bisa. Ya sudah ketika kita hidup yang ngelola juga Allah, ketika mati juga yang ngelola. Bedanya apa? Nah, ini di sini terus kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tapi kenapa kita ragu terhadap kehidupan setelah kematian? Karena ketika kita hidup seakan-akan kita tahu cara hidup. Makanya Allah itu tersinggung betul ketika ada orang merasa bisa ngelola cara hidupnya. Makanya kata Allah kalau gojlok orang-orang yang kepedean itu, kalau kamu top, mbok jangan mati. Itu falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu merasa top itu jangan mati. Di mana-mana mati itu tidak top. Falaula idza balaghatil khulqum wa antum khina idin tanzur. Mbok ketika nyawa kamu sudah sampai kerongkongan, kamu tarik lagi supaya kamu tidak mati. Mati itu tidak top. Katanya kamu top kok. Mati. Jangan mati. Kalau top itu jangan mati, jangan miskin, jangan tua, jangan jadi jelek. Pokoknya top terus gitu. Itu digocol sama Allah. Tapi orang itu lupa bahwa nah ketika sehat begini kita seakan-akan ngelola kehidupan. Nah gara-gara merasa ngelola seakan-akan kalau mati lalu saya gimana ya kalau mati. Nah cara berpikir masyarakat gini, kalau kampung ini mau dibalik sama Allah, mau ada adab, logikanya yang tahu akan ada adab itu pasti sudah pergi. Padahal Nabi Yunus pergi ini bukan karena takut adab, mangkel. Nabi Yunus itu minggat tadi abaqo itu. Abaqo itu kalau dalam bahasa Arab pergi gak pamit. Kalau orang Jawa bilang minggat. Kalau itu sebenarnya saking mangkelnya, saking emosinya, beliau akhirnya meninggalkan kaumnya tanpa pamit. Tapi kaumnya itu menjadi tahu bahwa ini serius Yunus. Buktinya dia agak berani di kampung. Berarti mau ada adab betul itu. Dan efek positif dari teori itu, teori kultur tadi. Akhirnya mereka tobat. Saat itu juga mereka wiridan di lapangan. Terus semua kesalahannya diselesaikan. Sampai ada rumah yang sudah dibangun permanen karena di tanah tetangga. Dirobohkan saat itu juga. Bahkan ada batu yang dulu nyuri. Satu dua batu yang dulu hasil nyuri. Saat itu juga dirobohkan, dikembalikan sama penghuni. Hari itu semua kedoliman diselesaikan. Ini penting saya utarakan, jadi tobat itu tidak hanya istighfar. Kalau istighfar ribet, tobatnya orang punya utang terus istighfar gitu kan ribet. Kan ribet itu. Ada punya utang terus minta maaf itu kan ribet itu. Harus diselesaikan itu. Tobat. Terus tobat diterima sama Allah. Batas akhir finish dari harusnya ada adab misalnya Senin, Selasa, Rabu. Harusnya Rabu itu sudah kena adab. Ternyata Rabu itu tidak kena adab. Nabi Yunus sebetulnya juga penasaran kampungnya itu kena adab enggak. Dilihat dari jauh ternyata enggak. Tambah kecewa dia. Gitu.
Wah ini saya kalau pulang pasti dibunuh karena saya dianggap pembohong. Di masyarakat situ ada aturan siapa yang bohong dibunuh. Padahal Nabi Yunus ngumumkan nanti Rebu ada azab. Kira-kira gitu. Ternyata Rebu itu udah ada azab, makanya dia sudah di batas kampung kembali minggat lagi karena nanti pulang pasti dibunuh karena dia dianggap bohong. Ya akhirnya masyhur itu, terus dia ikut nelayan sekenanya, yang penting lari dari kampung. Ikut nelayan sekenanya. Zaman itu, ini saya ulang lagi zaman itu. Nanti ini efeknya nanti ke tauhid. Zaman itu para nelayan tuh kayak sepakat. Kalau ada kapal atau perahu kok mau tenggelam, itu pasti ada yang minggat. Hanya minggat itu pergi tidak terhormat itu. Terus fasahama fakana minal mudkhadin. Nah, dulu tuh orang sudah punya peradaban. Ini cerita kultur, sudah punya peradaban. Punya peradaban. Ya sekarang gini, kalau nyemplungkan salah satu kan tidak adil diundi. Ternyata yang keluar dia Nabi Yunus. Terus mereka tahu ini orang nggak pantas dikorbankan. Karena Nabi di mana-mana itu ganteng. Memang Allah itu punya sunat unik. Nabi itu harus paling ganteng di kampungnya. Nasabnya juga harus paling baik. Kabar-kabarnya juga istrinya harus paling cantik. Itu memang aturannya gitu. Nggak tahu saya. Dulu saya juga janggal. Kenapa Nabi aturannya harus gitu? Angen-angen di pemimpin LU izin itu. Maksudnya misalnya pemimpin dia masak keriting itu kan piye gitu rasanya itu. Jadi Nabi itu pasti itu paling ganteng di kampungnya. Terus dari nasab ya terbaik. Terus rata-rata istrinya itu ya selain solihah itu ya paling cantik. Karena ya dibully kan, sopar tidak jadi Nabi, bujone elek kan ya ribet kalau misalnya ada yang bully gitu kan juga ribet. Singkat cerita terus dia akhirnya ditenggelamkan, dibuang karena beliau seorang Nabi, faltaqamahul khut, beliau ditelan ya. Iltiqam itu tidak digigit, ditelan. Karena ditelan beliau tidak ngalami dikunyah, ditelan. Iltiqam itu ditelan. Karena beliau seorang nabi di dalam batnil khut itu di perut itu dia wiridan, dan barokahnya wiridan itu perut ikan ini menjadi masjid. Dia nyaman di situ, nyaman karena terus ngalami karomah lah. Andekan wali itu ngalamin karomah. Nah kesimpulan dari cerita ini itu apa? Masyarakat itu akan selalu dengan kulturnya sendiri. Para nabi juga punya kultur sendiri. Dan Allah yang ngelola itu semua. Saya ulang lagi, Allah yang ngelola itu semua. Makanya terus dua kultur ini kalau Allah menghendaki itu gampang sekali. Akhirnya yang terjadi apa? Nabi Yunus jadi kasih sanksi Allah karena pergi tidak pamit. Masyarakatnya justru enggak karena tobat. Dan tobatnya masyarakatnya ini karena kekeliruan Nabi Yunus. Keliru dengan makna bukan dosa. Andai kan Nabi Yunus saat itu kok di rumah ingin menyaksikan adab, itu masyarakat mesti gak percaya kan ada adab. Mau ada adab kok dia di rumah gitu. Jadi unik, Allah cara ngelola masyarakat itu unik. Nah dari keunikan cara Allah ini kemudian lahirlah ilmu yang bernama ilmu tauhid, ilmu tawakal, ilmu pasrah nang pengiran gitu. Karena kemarin pas Pak Yusuf sama Bu Sulis soal saya itu tak beri cerita agama itu milik Allah. Sehingga teori yang dikatakan manusia itu ya teori saja, tetap semua itu di tangan Allah. Ya saya saat itu cerita, misalnya saya ditanya, ini besi, materi besi dengan kaca itu kuat mana? Mesti kita menjawab kuat besi. Tapi saya yang mengendalikan besi dan kaca. Ternyata saya punya merencanakan menghancurkan besi, menetapkan kaca ini tak simpan, akhirnya puluhan tahun. Yang ini saya rencanakan, saya hancurkan gitu. Andai kan si yang menjawab tadi tahu rencana saya, mesti kuat bilang kuat kaca. Gitu. Semuanya contoh paling gampang tadi. Dinosaurus itu hewan paling kuat malah musnah. Pitik yang nggak kuat sampai sekarang. Karena Allah bikin dinosaurus itu punya rencana dihancurkan ya. Sementara ayam enggak, gue rame-rame dunia gitu. Sehingga ya sudah. Nah, agama itu seperti itu. Agama itu sesuai rencana Tuhan. Sehingga ini cerita Nabi.
Sehingga Nabi itu kadang nggak tahu bedanya antara sesuatu yang punya data, punya perangkat-perangkat untuk menuju A misalnya, itu nggak tahu bedanya. Jadi kalau Nabi ditanya misalnya gini, onta itu lahir dari betinanya, dari indukannya bisa, ya bisa. Lahir dari batu, jawabnya ya bisa. Kalau dia seorang Nabi pasti jawab bisa. Jadi kalau Nabi ditanya, mata air itu keluar dari bumi kedalaman 7 meter, bisa. Keluar dari sini, dari meja, jawabannya ya bisa. Karena Nabi itu saking dekatnya Allah, tahu betul bahwa perangkat di dunia ini tidak bisa mendikte Allah. Semua itu kehendak Allah. Logika yang terbangun Nabi itu sebenarnya gampang ya. Kalau kita teliti itu hanya gampang, itu sesuatu yang benar itu pasti bisa dijelaskan secara gampang. Nah ini ngaji tauhid biar tidak terlalu berteori itu. Karena kalau saya cerita uang pinter jenengan. Dan saya tidak ingin pinter tentang uang. Tak beri contoh. Nah ini supaya nanti kalau sampean suatu saat meninggal ketemu mungkar nakir itu tahu cara menghadapi. Nanti tak warai tekniknya. Makanya ada cerita, agama ini baik sekali. Orang bocorkan ujian nasional itu kriminal, bisa ditangkap Pak Rosidi. Tapi agama ini, pertanyaan mungkar nakir dibocorkan semua kiai, itu nggak ditangkap sama mungkar nakir. Harusnya kan rugi karena ini pertanyaan. Tapi semua kiai kan sudah membocorkan. Nanti pertanyaannya di kuburan itu buka Tuhanmu siapa, agamamu apa. Itu kan sudah dibocorkan. Tapi itu nggak dianggap kriminal. Sementara kita sekolah SD, sekolah SMP bocorkan soal itu dianggap kriminal. Padahal harusnya boleh. Maksudnya kalau menuruti teori itu harusnya boleh kan. Mau pertanyaan mungkar nakir saja dibocorkan kan. Ada dasarnya kan? Ya tapi kan tidak ada itu. Harusnya boleh. Tapi kan terjadi gak ujian kalau dibocorkan itu. Artinya agama ini begitu baik. Pertanyaan yang taruhannya surga neraka saja dibocorkan. Kurang apanya baiknya agama ini? Pertanyaan sepenting itu dibocorkan dan kiai-kiai gak ditangkap sama mungkar nakir, ya udah itu. Saya ulang lagi ya supaya kita ingat fitrah salimah. Soal Anda modern monggo lah, tapi saya sebagai kiai akan ngajari kalian tentang fitrah salimah. Jadi kalau kamu itu benar-benar beragama, ini misalnya kertas, ini lempengan baja. Kalau kamu beragama, kalau ditanya kuat mana, ya terserah jenengan. Karena bisa saja kertas ini aku punya niat tak simpan di arsip nasional. Baja ini tak niatkan, tak luluhkan, tak hancurkan. Sehingga kalau kita ngomong ya secara materi harus ditambahi, secara materi kuat gajah ya Allah. Tapi secara substansi jenengan ya terserah jenengan, monggo. Nah, di sini yang mulai orang lupa itu karena selalu menjawab pasti kuat gajah. Kata pasti ini yang akhirnya orang menghilangkan teori beragama. Berdasarkan logika aja. Berdasarkan logika. Nah akhirnya para nabi, para wali itu ditanya. Saya punya kitab karangannya Abdul Hamid, orang alim. Kitab itu dulu saya ngaji lama sekali, sampai sekarang saya pelajarin. Manusia itu dijebak hukum adat, padahal adat itu ya tidak terlibat. Misalnya kalau ada telur jadi ayam normal gitu. Ya tadi indukan unta melahirkan unta normal itu, indukan sapi melahirkan sapi normal. Tapi kalau para nabi itu bilang ya nggak normal. Nggak normal artinya tetap ada kekuatan Tuhan. Indukan unta tahu apa tentang unta? Dia punya kekuatan apa? Bisa melahirkan unta, bisa menciptakan unta di perutnya, bisa ada jantungnya, ada paru-parunya, ada ususnya. Dia bisa apa? Di situ ada tangan Tuhan. Gitu. Karena para nabi cara berpikir gitu, melihat tembok ya sama. Tembok sama indukan unta itu sama, sama-sama mungkin mengeluarkan unta. Sehingga ketika Nabi Soleh ditanya, bukti apa kekuasaan Tuhanmu? Apa bisa mengeluarkan unta dari batu besar ini? Jawabannya Nabi Soleh ya bisa, maksudnya bisa. Dan mukjizatnya Nabi Soleh masyhur itu keluarlah unta dari batu. Karena secara teori ya tadi coba unta indukan itu apa seorang profesor, apa seorang ilmuwan sehingga bisa menciptakan anaknya itu. Apa dia terlibat dalam menciptakan jantungnya, paru-parunya, ususnya kan tidak juga. Telur bisa apa coba? Gobloknya bukan main telur itu kan. Tapi bisa mengeluarkan ayam, dia bisa apa?
Nah, para nabi, para wali itu tahu semuanya itu kekuasaannya Allah. Nah, kalau karena kekuasaan Allah bedanya apa dengan tembok? Makanya Nabi Muhammad ketika di padang pasir, semua sahabat bingung nggak ada air, ya Nabi santai aja. Ini gimana Nabi nggak ada air, nanti orang mati kehausan. Nabi ya santai aja. Kamu ingin air katanya? Iya. Nabi nunjuk apa itu ya sudah terus ada air. Ada yang keluar dari jemarinya, ada karena Nabi itu nggak tahu bedanya antara ini mungkin dan tidak mungkin, itu nggak tahunya itu ya semuanya itu Allah. Kalau kamu kan nggak, wah daerah gini nggak mungkin ada air. Ini kan padang pasir. Air itu biasanya di daerah hutan gini malah berteori macam-macam. Seakan-akan tidak ada Tuhan. Jadi kalau orang nggak bakat wali pasti berpikirnya gitu. Makanya nggak wali-wali itu orang nggak bakat karena itu kan artinya menafikan kekuasaannya Allah kan. Seakan-akan Allah tidak mampu bikin air di situ. Tapi kalau Nabi santai aja. Makanya Nabi Ibrahim ketika mau dibakar ya santai aja. Menurut beliau api bisa apa? Jadi itu meskipun hukum adat dia selalu berjalan. Normalnya api yang membakar di padang pasir, normalnya ya nggak ada air. Normalnya batu ya nggak mengeluarkan onta. Tapi kamu jangan terjebak oleh keseharian yang Anda lihat. Tetap di balik itu ada kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala.